Phuloni MSC constituency Congress candidate Dorsing Singh Narari Dengpen rong kuda rong along Congress asai hem kang pupon. Bithung Rengthama constituency along kache ther kache hap ing ton te pulote lam hoi pipona kok popsi APSLC atung ning jepon. Nilip constituency ASDC candidate Sunil Tokbiaphan karchua mai kapamanpon. Nomati constituency BJP candidate Ritesh Singh Hiaphan kang thumkar nepon. Phuloni constituency pen Songwei pen Karjab Dunabang Phurup Singh Teron aphan kang thumkar nekapa dupon. Karbilong rebierta ke lang repera do anaphan Kardom pajiriglo Kardom. Non Karbilong rebierta ke than ponjia bang Nilisami Josephine Tisopi. Non angton pen bierta arjuponik sine. Aruni phaing koira phor ni Phuloni MSC constituency Rongput Matikula polling station kaparlo Rongkut Mensing Rong Pia Rong along Congress pen Karjab Dunabang Phudor Singh Narari Dengpen Congress asai hem kang pupon. Congress asai heming pudet pen Phuloni MSC constituency pen Congress rachari along Klembarim la pen kachetong Dunarara tumpen Dorsing Singh Naraphan archopon. Lasop hi Rongkut Matikula PCC mai Phukam Singh Rong Pipen mai chepahem phupon si mai ing nipon. Labang som mai along non MSC kilig along Phuloni MSC constituency pen Congress rachari pen Karjab Dunabang Phuaphan ong dunga vote pen kapahai ponthek ji aphan chethan chimumpon. Labang som mai along aluhiman pen Phuloni constituency Congress candidate Dorsing Singh Nar Center Lambs member Harsing Rong Phar lapen Congress along Klembarim Nir Bahadur Tamang Mensing Timung lapen Rongara ratum chetong donsi mai RDP don. Phuloni constituency along pen Congress party ticket ke hang dona bang phua bang phietum tum ana phanta chingki chithan damlo la pen Congress aphan campaign along kacharap kachito dunji aphan Dorsing Singh Nar pen chuning ripon ning chi thekong la son theklong le la si non ra ta tum dili phan sia ning ke chi the la son si pe nili ka do ko be phan chuning ri ji nili tum ticket hang na pet bang thli do nili Dorsing Singh Nar la pen Sanjeev Teron la pen Khoya Singh Terang la pen Rostom Lekthe la bang thom ben nili tum ticket hang do lo bon boy fisita me hai kamana bang nili phan sinang wai pon lo lang wai pon pit pusita me bang ke thom kelong le tum dolang bang thom kelong le tum tame nili long sido non tame Sanjeev Teron tame nili phan nang chingki bom nili atumi tame Sanjeev Teron long nili alang li phan ma apply pak pen chok chodam si nili phanang cherap du nei nili chuning ri damlo ta si nili dak media hoi pen alang li phan nili kardom mate alang li phan ka chuning ri thepik lo je Sanjeev Teron ake hai nali nili long Congress kaching hon amen pen ba nili Congress a candidate mate Dorsing Singh Nar pu alang nang ching hon pen ni phanang cherap dun pu alang li tamen ni phan lam chak nang chipi dun lo ako nang cherap ta nang cherapon po haita hai po thik sona thaksi Khoya Singh Terang lai tame non tame ni lilong mai thai ka do ka ve officer ka tame Khoya Singh Terang tame alang li ta nang cherap dun thepi la sini li alang li phan ta ning aklong pen churo lo la pen adun thu do thulang ni tu ma jir po kecing kimenai Rostom Lekthe alang li tame ni lilong si campaign tame nang dun bong officially tame nang dun bong la si non Rostom Lekthe phan tame ni li ning aklong pen kurbang thupawang simo eprang bang ji tame alang li tame political career anso se pamenang sini li an namano hir hang pilo Parivartan Sarkar atumpen Rongkut Mensing Rong Pia Rong along thangnat kaching thora sai long dunde kedam tang killi ka hutta BJP along charap dun si vote jok dun lo bonta thanga kerap ka bedia jok Congress along si charap dun thu rong lo pusi Rongkut Mensing Rong Pia Rong ni marli atum pherang ke theng nuning jepon Tum kedam tang long BJP long ta cherap pun ulo anta me aja ta long dun de la sinon next kibangi Congress a party long si cherap pun ulo sing na star do sing na long si ko pahai dun lo na non Congress long si la pahai dun ko ke pinin ne facility pinin ne dam ta dak long ko si le ni ke dun lo ante kedam tang sarkar mate BJP ke so nang bi ko ta long de apotong ko thai ka long ta he so long de ta angke pine ta long de Ronaldo ta long de da na chi khapo ko nang kubam ke chong long ko an ne anta nang khap se da lo aprang nang chak yan ta la election aprang ke Ronaldo na pipo na kin ke da ni tu Hindi tumlong ko kasi minci thelo long le dalo alang li non star Dorsing Singh Nar pandong si pahai ko ti rong kana sa pabar sai ke joy do ni kun ni makhan
ini tuh sedang dorat doang tak anang di star dorsing senar banjong si pai itu teh ini tuh nggak tak bawa saya kijoi deh Runa doi long yang ke sana ko sanang khapo ko tadi si pista pen balo ni lukul chokorita anta huda pen ke ni di tongka lilo ko sang sut ke lo chok ma kan kon ni dorsing rong hang ke haita ini tungtual bulungi pen emisi hailo haide na bisita ilit tuma phan nangkelang ke pangke thepit lapen sonni bangelelo ilit tum kecohang dam ba ko peni akisung aputa ke paklang dam sita alang lige e phan la so akisung along nang ke pajok dunji ga lisi e phan akaprek si la son akaprek alam sina pudundun ama selang lilong penge nili tunggela si sipok dun intum tederlo nasi lapen non intum tugal bunun konstituensi pen kace todun ake hai dosen senar sangho na selang lipansi nili tungke ong dung abut pipen selang lipansi pahai vek po lapen pahai parpik jipusi nili hin penke alang lipan ekdom pura sapur lo Aruni phaing ko rapor ni District Press Club of Karbi Anglong asai hemalong APSLC atom pherangkia maing nipon labangso pherangkia mailong APSLC lamjai sarpo angtong ingti kathar pen kaning je ponke BJP atom dadagiri mate gundagiri non antaing tonte MSc nomination aloki jogda mahut Dr. Tudiram Ronghang Aron Arkansi amithang ahem konglong arluon palut ponchoklo Lapen Bithung constituency along APSLC abangphu adona hem kache damahut hem konglong along APSLC alama tarponsi kijui damahut BJP atong labang soy hem tun along dampaksi ke ther ke habasai ke klema phutak pinrempon Bithung constituency along lapuson kache ther kache hap batai lo bonta nilitum Karbi hijan pupen APSLC atum ingsam jin pensi aphi chirui juititi Karbi hijan sung derna pumathasi bontan non an ke lapuson kache ther ing tonte lopulo teni litum APSLC atumta arona teng che song donang kokpo police along damsi lam hoi pipon nang kokpo pusi APSLC lamjai sarpo angtong ing tikathar sodak pen pachini pon Dadagiri gundagiri VIP kasbangso kacimat halong bangke isondak padul tunang lang pansi pange DC sa hemlong ali security breach security tum dokok si arkan pon persi ha DC sa hemana lang li jonglo la kay gundagiri dadagiri apolo kapahi polo lapen Bithung constituency arlo nilitum a candidate kupla candidate bang adonara bahem kace damhut agari pen damlo flex kace ponlo man hadar dama hala konar han sigi gurdama hala dak ahemari po amubang bang amat APSLC afle ceplo daga bang rino na so sidare ke therun Bithung arlo to ke lake tonun e judun e kace ther kace hap kace phom kace chok lake athar de arong thordak posi athida thordak lo tuliram ronghang ake haya bangke amethanga munir tongphan son ke klem ri la pu ke klem ri kache chok kache thenge klem nang ne pu bangke kai ke ta khang nde seta e pinyar ni ha ha ko go son che chok che theng don lam che dam de jiwang be la swar ni nang le rok thia potlo sita pipot sinang le de lo nang ke le de ra phe bangke e pe cho sia song tung bangke kar biang lo ma ro ke la son che chok che theng atomon ke wani tung te pu joi ne si apong tin batai ke sita soselo apong tin da kai ki da pinyar chi rui Mek mit punan ji insam ji nei po joi ne si che phom dun de jing che dun de pini da che bang thu jui lo la si Bithung arlo BJP ban ke kroi la pusona ban pusung ka che chokang tung do si som klem bom lang puno tang te alang ni tum phan ni tum gel lang ding de lo aron pen ge sai na ko kes ke pina ko methanga kar bi methanga thai se tum si kes do ko na pu ka che ma tha joi ne si ala ni pen ke ni tum gel lang ding bom lo kache chok loki kache theng loki protak te chingmar chikji chi chot de khanyang bolake sita la so kache chot de towar kali kusi hi tumai aphong tin api chului lo lasin nora bake tuma towar kache ri bake komat ba Bithung arlo ti pecha sia mai ki bridun ala le to phan ke case ke hada masi pipit po lasi ing samjin pensi mai thai ke donang po kuno sosong masi kroining ma pu bangke isya ke mang pen chidan na kuso ke mang bangsi non kache tunang po kuso ke mang si ke mema pu la pen chidan na lam lun pen chidan na sitala jong individual lam personal lam kache jong kaching ton kaching thi la pen kache phom bangke dirty politics ba ke job ke ne
lahelo nili himpen kacuning riji bangke Non ki bang GMAC ki ligalong nilip MAC constituency pen ASDC pen kar jabdun Sunil Tokbi aphan wopong terona rong towarche kogalong raratum pen kar cho mai paman pon Sangpi mai son tisopi pen kachari pon amai along nilip along ASDC klembang phubang phiatum lapen ki ASDC aphan ki kroyara ratum chatong dun Non ki bang GMAC ki liga hut nilip pen ASDC candidate Sunil Tokbi si highway po lapen non ke raratum aphan tapamang hun elo lapen ke raratum tamang hun elo pusi ning jepon Lapen ke kar chopon amai along ka prek rachari pen pini ASDC along chapa okdun puta pherang ke theng nuning jepon nilip pen joy sing teron karbilong ria birta jok sunil to bi phan pa ha nang ma pai na oso chi hinga ajan nang vut pi ra sunil to bi phan pa ha nang ma pai na hem prek lang leti hem prek lang leti por pilo BJP handa por pilo pasi kedam tang ASDC atun kan kre poke chari ason thot ke thek lang sakuri ke ja BJP contract ka kam ke cheron asona development ke claim construction a kimi ka salam tawar ka salam ha ka to haso claim chot pen non ninkan kre phong bong congress non BJP ke chari hang ke da akimi ke bong delo MOS MOU ke chetok ka tangka central scheme nang le tangka lawang so to waran panai lo lan velo akimi council pen ini local MEC pen iklam ke nampung ada kayak orang itu rat dengan sentimen ma pini dah kami nasi ASDC highway po atau dah kongres entah cibong dulu kongres tu kenang ya tiket long leder journey pini Samsung ning tiho ningkan ke perang election tu lo rem dera mat kadui pen ningkan ke fis non election tiket Guwahati dower mat tiket ciban dera journey pen tiket ciban dera tame dak ahok kongres iklam cepat dulu mat tiket long laya dah kongres entah me cibong dulu office dah cipri lah belas jakai kongres tu kita highway lo Apen BJP itu makan teklong lolo, thorom malang ke pat khelam khesu phana ke ber pini abang ke Kristen atum ke jongsi BJP सरकार से दबों में क्रिस्तान pen kaprek dak doa khe tu ke char bo jongsi teklong po nona bang ke Kristen ke dun lo patang te karbi tu ST chikong le pota pini RSS tum ke dak kar beng lo wasna ni ya jalo ni tu aprang mana pulo BJP nang hai bom tang te tu khe su viru ji da uniform civil code asona ain India government tu non Modi सरकार से लाइबम क्लेम mo lage khe so to pan nang pachar boji stame roy kridelo BJP nang hai bom lo nang hai darjani nang ke song truck bana chong tuide hele kaman ka song truck bana chong tuide ticket nang pi non ticket pi non ticket ki pi ke RSS tu masi ki rong ki ong lasimo piju pi da council ke RSS tu nang chodet pu dak bang ke khe so to pan bang ke nang ke beri si non eklong e prang lasini tu aprang bana nije bom so ting non chikok bom lasi lah hello PRM BJP सरकार fange lasi karbe long bentapan mangi pisi la fange lung na pum kedani li barat mangi lake kai kita ridi lo apen candidate mata rada phantha claim bithe da masi dangarat tu ke non inu bahani tung bai rili ke dun dak BJP MDC candidate phan kangthum karni lake tangka jang thu thai pi lok bene nona ko tangka chudun la ko to si pinang to athe manili pinang la BJP claim tu phan pinang congress ma claim tu phan nili phan Aruni phai ingkoi rapor ni lakhakre throk nomati constituency kaparlu okkereng rangmukrang a hithi BJP asai hem BJP candidate Rite Singh here reading pen kangpupon lapen nomati constituency pen kache toidon BJP candidate Rite Singh here phansatami kangthum karni pon lapen labangso kangthum karni pon along okkereng right wing lapen ke okkereng left wing BJP aphan ke kroyara ratum ongdung pen che tongdun labangso kar chopona maya long congress pen bang pharup ho ASDC pen bang ingkoi lapen ke APHLC pen bang ke batum amethang party che OC BJP long chapa okdon phuluni pen sar honing ti karbilong ria birta सरकार आ स्कीम UPC doma sidame Kedamtang Aruni Phaing Koira Clear ni Lakhakrehini Phuluni MAC constituency along Songwe pen MAC Kilika Longkar Jabdunji abang Phurup Singh Teron aphan Phuluni ara ratum kangthum karne jai mekwa dopon Labang Sokar Chopona Mai along Phuluni MAC constituency along Congress ara ratum chepa okdon Kedamtang suri clear ni Delhi rong sopialong state lapen ke central government atumpen monsa malam don kache tokpa dolo lapen ke chitti ni phaisir kebar ni dipu club asai hemalong abarim song throk klembang phudo anatum BJP along chapa okdun lo
lapen non MEC killi kaphan BJP pen throka ticket hangdun lo bonta aru ni phaing koira ECR ni party ticket kapang dak ponalong amen klang dun de da jok nili ning ki pungsi phulini MEC constituency along songwe pen arjab dun lo pusi rupsing teron ningje pon bangso jai megalong ex KNLF amai phu P Dili ex KPLT amai phu ake hairun rong P Promote Das number 2 rank jharni Harilal Das lapen ke Dilip Bonik number 1 rank jharni atum chetong dun Dogmoka pen waisong terang report Karbilong ria birta September 2021 Delhi rong supialo central government apen state government apen Karbi Anglong autonomous council takdo we ati matum pen Delhi rong supialo pilitum peace talk mate monsam ka chetok dolo monsam ka chetok patu det pen afit monsam ka chetok patu det pen afit nilitum kedamtang 9 September Prabal long nil song sok lembang doan kethe geding doan atum pen nilitum raskiti la swasong mate political asong alo nilitum chepo join do no formality the formality tum join de bolo de nilitum kopilo ticket ke hang una se ko ndu ko GP a primary members du ko itu BJP a party along tiket ke hangdun arai sida ni tum tiket cho hangdun pen song trok pen bang trok tiket cho hang bonda non ke jutsi 21 ani ajo 12 baji an dah mangkene tum song trok tum manta amin confident lo BJP a sarkar atum Assam government atum ba BJP a party atum song trok tum ha tok bigar lo laso ning tujang je sipini laso ning jang je ning ki pung sipini buluni arar tombhan but ki jab thai awje ji laso kamatha kulirat non tum thlong lo non ki ong dung mulu putum dak wanglo empe nang par si wanglo independent phan nang support lo pen budang ka jogi phan tum si sik lo laso ning thelo non phong kewang ji tarik nerkep kilik ki bang dak buluni homosti pen mangke independent candidate nili hello nili si haipon ko kusi audio vote pen haipon ko so bolo de dak engkan kep suselo dorsing rong hang MEC kiti sta buluni along dak kaching thur apen ki paphang theklong ki apen monsam dan theklong ki towar me lang ta avipi kaike tak kopilo buluni era tumhan isi kopilo ke pamang Pinia birta Ponsington poniklo dome thakme Kardom